Mi rumannan tur, bonochi. Spera ku kada un di nos tabata tin un dia bendishoná awe. Nos ta bani momentunan aki den e parti di servisio di kanto. Nos promé kantika, kantika dos, seis, kuater, ta bisa, O pa e vlam di un bida kla, e santunan a demostrá, kua si alma aspirá Na shelu i su gloria. Kantika dos, seis, kuater. Nos tur kantando. O pa e vlam dj'un bida kla ku e santunan a demostrá, ku a hasi alma aspirá na shelu i su gloria. Unda ta e Spiritu, o Dios, ku a biba den Abraham, ku a hasi Pablo someté, ku energia resplandesé? Spiritu di tur siglonan, A proclama bo salbacion, Ilumina Isaías, duna David inspiracion. Grandi ta bo gracia, o Señor, Elías a experenci'é. Moises a mira bo gloria, meskos ku Job a keda fiel. Kòrda, Señor, tempu pasá, pa renobá bo obranan. Nos kurason nos ta alsa, laga bo spiritu baha. Amen. Nos siguiente kantika ta bisa, Mi a tende Dios bisa ku bo forsa ta chikí. Ta p'esei e ta bisa nos semper pa buska nos forsa unda? Den dje, kantika unu ocho kuater, anto e koro ta bisa, Kristu a paga tur, tur mi ta debé. Piká por a laga un mancha skur, pero Hesus ke el hasi? Limpi, limpi el a lab'é. Ta berdad? Kantika un ocho kuater. Nos tur. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chikí, yu debal vigilá, buska bo forsa den mi. Cristo a paga tur, Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a lab'é. Señor mi a haña cu ta bo forsa so por kita tur pica y cambia cu la mi tene bu caba Cristo a paga tur. Tur mi ta debe. Como nada bon mi tin, pa bo gracia pidi, lo mi laba mi bisti den e sanger di Jesus. Laga mi tende bo canta. Tur mi ta debe. Cristo a paga tur, tur mi ta deber. Picanan cu mancha scur, limpi el a lab'é. Dushi ta pasa cu Jesus a paga tur, pero tur, tur cos. Anto cu nos picanan por ta limpi, limpi labá den dje. Nos ultimo cantica, cantica 499, ta bisa, O ki amigu ta nos Cristo. Bo tin un amigu mas mihó ku esaki? Kantika 499. Ora nos tur kanta. Oh, ki amigu ta nos Cristo, E ta kita nos dolor, E ta kita nos tristesa, E ta duna nos balor. E ta yuda nos pa semper. Lo e yuda nos pa semper, Lo e ta pa semper fiel. Lo nos ta kuné den gloria, E ta nos Emanuel. Laga mi tende ku kanta. Nos tin ku tene kurashi. Dor di den orashon. Rumannan, Kristu ta e mihó amigu. Ta sinti nos temor. Ora nos ta débil tambe e sa. Den nos sangre ta tene nos orashon. Bo ta kansa i kargá? Si bo ta kansa i kargá, si bo tin tribulashon, den Hesus bo tin refugio, Biba tur den orashon. Si amigunan di mundu ta desprecia bo balor, den e brasanan di Cristo lo bo haña tur honor. Mi rumannan, den e brasanan di Cristo nos ta haña tur, pero tur honor. Dios bendiciona bo awe nochi. Un bon nochi, mi kere duna kada un presente awe nochi y a la vez un bon bini. Danki bosan por a saca bosan tempo, bosan bin un bia mas awe nochi en casa di Señor, nos por disfruta y nos por gradeci di Señor y nos por sinta atentamente y nos por scucha y disfruta di programacion cu tin awe nochi. Danki. Ok, mi rumannan, nos ta ban lanta para, nos ta ban kanta e kantika tema di di salú. Nos ta ban kant'é huntu ku e video ku ta bai aparesé awor aki riba pantaya. I nos tur kantando. Mi ke entregá mi kurason na Dios, mi ke reflehá su gran amor. Ku mi aktitut i forma di biba, enseñar i kompartié bèrdat na mundu henter. Mi ke biba sano i felis, mi ke biba sano i felis. Reflehá Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel. kier ta. Ban sigui. Mi kier konsagrá mi kurpa na Señor, mi anhela di honrá e gran Kreador. Si lo mi skucha na e bos di e Rei, Bina bo Señor, bon hasi fiel sirbidor. Mi ke biba san i felis. Mi ke biba san i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi ke ta. Mi amas, mi ke biba. Mi ke biba. Sali felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi ke ta. Ban kanta un bia mas. Mi ke biba, mi ke biba, sali felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, Mi ke honra mi Señor i mi Rey, Un sirbidor fiel mi kier ta. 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 Amen. Nos kere para pa oracion. Nos amoroso Dios cu biba di altura di cielo, Señor su nomber sea alaba y santifica awor y den tur eternidad. Tata Santo danki pa e manera maraviyoso, poderoso con bo a guia nos y cuida pa nos cu nos a termina un dia y bo a guia nos den e anochi aki pa nos por bini bo cas santo pa hunto nos por ricibi di bo bendicion segun nos ta participa den bo estudio di bo santo palabra. Benshen e servisio den su totalidat. Kada ruman presente, esnan ku ta na kaminda kuida pa nan pa nan por yega, i esnan ku tene na su enkargo tambe, Señor, benshen nan di manera spesial, Señor, pa asta nos por sali rikamente fortalesé ku ánimo pa sigui dilanti te na bo pronto benida. Keda ku nos durante e servisio, esnan ku ta enfermo ku no por tei, bo mas sanador kurativo sea riba nan pa nan por tin un pronto rekuperashon, i esnan ku ta na luto, tristu, Señor, konsolá nan tambe den nan tristesa, Señor. Fortalesé esnan ku tin falta di fe, Señor, pa asina nos fe por krese mas i mas den Bo. Kere ku nos pa resto di e servisio, nos ta pidi gradisí Bo den nòmber santu di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Lukas kapítulo 11, versíkulo 34 te ku 36, Lukas kapítulo 11, Vers 34 te ku 36 ta bisa, E lampi di bo kurpa ta bo wowo. Ora bo wowo ta bon, henter bo kurpa tambe ta yen di lus, ma ora ku e ta malu, bo kurpa tambe ta yen di skuridat. P'esei, perkurá pa e lus den bo no ta skuridat. Asina anto, si henter bo kurpa ta yen di lus, sin ningun parti skur den dje, E lo ta kompletamente iluminá manera ora e lampi ta iluminá bo ku su rayonan. Esei ta Lukas kapítulo 11 vèrs 34 te ku 36. Kes ma palabranan aki nos ku introdusí awe nochi na nos rumannan, nos ruman Esther Jacob ku tin e servisio na su enkargo pa duna nos e bendishon ku Dios tin mester nos tin mester atraves di su santu palabra. Ku nos ruman Esther Jacob. No laga nos duna tur nos atencion. Danki brother. Nos sa e topico djawe nochi ta glaucoma. Pero prome cu nos drenta e topico ey, mi kier a puntra tur esnan cu a bay dokter cu e aña aki caba, cu nan por a hisa nan man pa mi wak. Tin un man yen ku no a bai dòkter ainda. Dor ku e aña ki a kuminsá ku nos tabata hopi hopi aktivo ku tareanan ku nos ta wòrdu ta wòrdu hañá, nos no por a traha riba e promé promé sermon. Nos a pidi dòkter Scope, el a trese, pero despues djei ku nos por kòrda ku. Apenas nos a haña chèns di trese un parti di salú. Anto komo lidernan di salú mi ta mi tin ku puntra kuantu hende a bai dòkter e aña ki kaba pasobra tin par di rekesito ku tur añ nos mester hasi, sea nos ta hasiel na kabament'i añ òf nos ta hasiel na kuminsament'i añ. Mi ta puntra, nos sa bai kontrolá nos pechu? Nos tin e Fundashon Prevenshon awor aki, e ta hasiel kada dos añ. Ma hende muhénan mester hasiel, nan mes mester fuyer, pero nan mes tambe mester por puntra dòkter tambe si nan a sinti algu pa nan hasié. E ta masha masha esensial paso e e tasa di e malesa aki ku morto ta haltu na Kòrsou. Otro, e hende hòmbernan a bai bai kontrolá nan prostat? Newman, Tur añ e hende hòmbernan tambe mester bai bai laga dòkter kontrolá e prostat no via sanger. Pasobra si nos hende muhénan tin ku hasi pap test, hende hòmbernan tambe por hasi di nan parti. Anto nos ta hasiele ku regularidat. Mi ta kere ku ta asina, no? Maske ku nos no ta haña nos menstruashon mas, nos tin ku keda kontrolá pasobra e tasa di kanser na matris ta haltu aki na Kòrsou. Anto eseinan ta dor ku nos no ta prekupá ku e kosnan ei. Awor, nos wowonan tambe ta parti di kòntròl di tur aña. Nos tin ku bai bai kontrolá nos wowo. Nos esnan ku ta na dòkter di wowo kaba, e dòkter mes ta wak kuantu tempu nan ta kontrolá e preshon den wowo. Pasobra ta pasobra nos ta bisti bril, nos wowo ta bon, òf no ta pasobra nos no ta bisti bril, nos wowo ta bon. So, nos wowo ta konsistí dor di un bala, un ròk, dilanti bo ta haña e retina, patras di dje bo ta haña e e nèt, anto te paden bo ta haña e e líkido, e líkido den bo wowo. Anto e líkido ei den dje dòkternan ta wak preshon. Mi ke hasi un pregunta mas. Ken a bai kontrolá wowo ku nan a buta buta su wowo riba un aparato pa nan wak te paden na su na su nervio? Unu, dos, tres, kuater. Ken? Mi ta mira nun hóben aki den. Aha. Mi tin maki sa kuantu aña bròder tin? Bròder a bai kontrolá wowo? Oké. Bròder a hasi tur e otro tèstnan ku mi a bisa? Paso un ta paso nos ta yong, nos no mester kontrolá. Nos tin ku kontrolá e kosnan na tempu pa evitá nan. Wak, glaukoma ta un malu ku ta hiba bo na siegedat. Bo ta bira siegu. Anto e ta un, nos ta yama e sluipende ziekte. E ta un un malesa ku ta sluip drenta. Bo no sa ku bo tine te ora e dòkter hasi e tèst. A ta bisa asin'aki ku na Merka mas ku tres biyon hende ta sufri di e e katarata, no katarata, sorry, e glaukoma. Nan no sa, hopi hende ta kana ku glaukoma, nan no sa. Awor nos na Kòrsou akinanan ku ta kana den solo sin zonnebril, e ta mas haltu. Pa e e e komunidat chikí ku nos tin aki, e ta haltu. E ta haltu. Anto kòrda bon, e e versíkulo a bisa, E lus, e lus ta nos bida. E lus ei bai, e lus spiritual bai, nos ta morto. E lus di nos wowo bai, nos ta pèrdè tur kos. Nos ta pèrdè koló, nos ta pèrdè vishon, ta un kos hopi èrg. Bon? Hopi biaha nos tin preshon nos no sa. Ta ora bo bai dòkter bai kontrolá anto e edat ta kuarenta bai ariba. Bo mester bai kontrolá. Si bo san tin yunan di kuarenta aña bisa nan bo san ta yòngs pero bai kontrolá tòg. Pasobra mas trempan bo òntdèk e e glaukoma. mas nan ta retené e avanse di e malesa. E malesa ei no ta bai. E mal bo tin'é, bo tin'é. Bo ta dependé di kon abo ta bai trata ku e wowo ei ku bo por bira grandi sin bira siegu. Pasobra glaukoma ta hasi bo siegu. Ami a bai ku mi kuarenta aña, m'a bai bai kontrolá sin ta sinti nada. E bo no ta sinti nada tampoko. Ora bo tin otro problemanan ku vishon, Dòkternan ta mir'é i bo mes ta sintié. Pero glaukoma nan tin ku wak te paden di bo wowo. Paden di bo wowo bo tin un líkido. Anto tras di e e wowo ta un bala. Tras di e wowo tin e nervio ku ta bai bo selebre. Nos por visualis'é? E ta bai bo bo selebre. E preshon den e bala ei ta e awa. E awa ei, e ta primi, primi, ora e ta haltu, anto e ta primi nervionan i e ta daña e stam ku ta bai na e e hersen, e selebre. Awor, shonnan, si nos no trata e kos ei, nos ta bira siegu na yòn. Si nos faya ku nos remedinan, nos ta bolbe añ'é. Nos ta bolbe añ'é, no, e ta bira mas pió. So, e mal bo tin'é, bo tin'é pa semper. Bo tin ku kuid'é. Kiko e dòkternan ta duna bo pa bo wowo? Esei ta oogdruppel anto ku fresh refresher. Esun ku ta clear bo wowo tene mua. Si bo ta wak televishon rumannan, sabi ku bo ta kontribuí na e glaukoma. Si bo ta henter dia den telefòn tambe. Bo mester huza bo remedinan. Si bo faya ku bo remedi bo ta sinti un be tambe. So ami ta unu. Hende wowo kla, sea blou, berde of krem, nan tin e mogelijkheid, e problem, e palabra no ta sali, mogelijkheid pa hañ'e mas lihe. Si. Pro, kon? Si, ami tin e dyslexia. Si, ento en ke sali. Mi sabia pero en ke sali. Kon tal ku e ora ei bo tin ku fe ora nan konta nan haña sa ku bo tin e problema ei, dòkter mes ta yama bo kada kuater luna pa bai bai kontrolá. Den un bia pa aña òf aña i mei nan ta buta un aparato dilanti bo, un aparato grandi ku yen lus chikí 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 chikí. E ta un test ku hopi hende no gusta, pero e mester wòrdu hasi. Si dòkter deklará ku bo tin glaukoma, bo tin ku kontrol'é. Dikon? Pasobra e ta bisa bo ku kon leu bo vishon ta. Si bo ta bovoorbeeld, nan mi ta usa un voorbeeld. Bo ta pará, bo ta pará. Sí. Bo ta pará den e aparato, ta un aparato grandi asina ke nan ta buta bo kara, nan ta hinkaba den. Tin yen lus chikí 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 ta sende. Ke a pasa tèst ei? Unu, dos, tres, kuater, sinku. E ta un tèst laf, no? Pasobra e ta keda, e dòk, e dòkter bisa bo primi, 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 ora bo mira. Tin bia, tin hende ku no ta mira na banda mas. E aparato ei ta pa detektá kon leu bo vishon ta awo. Tin hende ta hasi wega ku e drùpelnan. Ba bira a bo ta bira un hende ku mester usa e drùpelnan ei. Mester. Si el a duna bo e dos bia pa dia, zòrdu pa bo hasié. No pasa un dia, pasobra kada dia ku bo pasa bo no ta ripar'é, pero e ta daña e nervio di bo wowo. Anto si bo nervio di bo wowo daña, bo a bira siegu. Bo sa ta ripará ku derepente tin basta hende ku bista malu, siegu awor aki ta kana rònt? Ántes nan tabata keda kas, awor ki nan ta sali. Provista ta yen. Tur ta kousa di e glaukoma. E tristu ta ku bo ta kana kuné anto bo no sa. Ta p'esei mi ta bisa tur hende, 40 bai ariba. Si bo san tin hende den kas ku hasi 40 añ, tur e loke ku m'a bisa, manda nan bai hasié. Hóbennan ta kere ku nan wowo ta bon. Por ta bo no tin mester bisti brel mes ku bo tin glaukoma. So, e glaukoma no tin nada ke ber ku bo vishon. E ta simplemente e e druk di e awa patras di e e lens di bo, e ta primi, anto e ta daña e e nervio optiko ku ta bai na e selebre. Mas e daña, mas malu bo ta e mira. Bo por bisti bril grandi diki, pero eenmaal bo daña bo vishon, Un ta manera ora bo vishon ta malu bo ta bisti un bril. Mi sa ku bo sa a por distingui loke mi ta papia ei. Ora bo ta bai pa bril ta pasobra bo ta wak malu. Nos a komprondé? Bo ta wak wazig òf bo ta numa ròp. Pero bo por ta wak bon bon anto bo tin preshon. Pasobra e ta daña e nervio patras di di bo wowo. E ta un bala ku bo nervio. E nervio ta bai te na bo celebro. E ta ferfelu pasobra nos bista manera nos a comprende ta tur cos. Dos cos cu nos mester ta nos bista y nos orea. Nos boca naturalmente si, pero nos bista y nos orea. Si bo no ta tende tambe bo tin un problema. Si bo wowo ta bon bo ta wak. Awor magina bo cu bo orea cu bo wowo a bai atras. E ta hopi ferfelu. Rumannan. E úniko tratamentu ku tin pa wanta e preshon den e wowo ta e drùpel. Tin hende ta haña tres bia pa dia e drùpel, tin hende ta haña dos bia pa dia, e ta dependé kon agresivo e glaukoma ta. E kos ku nos ta pidi pa tur tur problema di wowo ta zonnebril na Kòrsou. E no ta un luho. Nos mester di dje pasobra e stralnan di e solo ta daña nos wowo. Bientu, nos ta drumi hopi den airco awor aki, nos ta drumi den fan. Esei tambe ta daña nos wowo dunando nos preshon den wowo. Magina bo bo ta drumi ku un fan riba bo, e fan ta supla konstant den bo wowo. Kiki bo san ta kere ta hasiendo ku bo wowo? E ta primi preshon den bo wowo. E líkido ta haña e preshon, anto e ta daña, loke mi a bolbe bisa, e óptika, e spier ku ta bai na bo selebre. Si esei daña, rumannan, ayo bista. Ta p'esei nos mester, mester akudí pa tur e kosnan ku mi a bisa ei kaba tur añ, anto nos bista konstant. Na momentu ku nos haña e glaukoma e dòkter mes ta yama bo. E okulistanan mes ta yama. Nan ta yama bo tres bia pa añ. Mi sa ku bosan dòkternan tambe ta hasi asina. Tres bia pa añ? Tres bia pa aña dokter ta yamao pa bo kontrola bo wowo, hermana? Dos bia. Awel, ami di mi ta pió. No, ami ta pió. Ami ta tres bia pa aña. Mi mester bai. Sí? Ablief? E ta manda doló den wowo? Aha. Ma friu ta malu pa rònt nos kurpa mes. E e por. Dikon? Pasobra e friu, wak, nos kurpa tin un temperatura. Anto si nos bebe e kos ei hopi hopi friu, fe ora bo bebe bo ta sintié den bo kurpa, tòg? Anto e tur órgano tambe ta sintié. Mi ta mi mi ta mi ta relashon'é ku esei. Pero e damage di bo wowo ku preshon e ta kuminsá na banda. Anto ora ta na banda bo no ta ripar'é. Tiki tiki e ta sera. Tin hende tambe e ta kuminsá na banda i ariba tambe. Wak, bo ta para papia ku un hende, abo mes no sa ku bo vishon ta tiki. Te ora e yega kasi mitar na, no mitar no, kasi e un derde deel di bo wowo na kada banda, e ora ei bo sa ku bo no ta mira. E ta un, kon nos ta splika? E ta un sluipende ziekte, e ta un malesa ku ta sluip. E no ta anunsiá bo ku bo tin problema ku bo wowo. Si bo tin problema ku bista, esei sí ta anunsiá bo pasobra bo ta mira loke bo ta lesa òf bo ta mira wazig. Pero e preshon den bo wowo ta daña e óptika patras einanan, anto te ora e koi daña, si e nervio ei daña, ayo wowo. Anto tin operashon. Awendia tin operashon di laser, nan ta laser e wowo ora bo ta hopi na tempu, tantu ku bo bista di wak komo glaukoma. Ta moderno, kosnan moderno. Nan ta nan ta laser e, tin e otro operashon tambe ku nan ta kòrta e pòpchi di wowo buta un otro un otro lens. Sey nan por wordo drecha, pero patras di bo wowo no por wordo drecha. Sey ta cla. No sa como ne? Mi kier haci un otro pregunta. Nun bia nos un lanta sneki, bo ta mira scur anto, pero bo wowo ta habri? No sa e cañe? No? Hermana si? Hermana si? Hermana ta controla wowo? Anto ki dokter a bisa? No bisa nada particular. Si nan ta señal nan. Hermana ta un druppel? Aha, ok, ok, ok. No, no, no. No. Wak, e problema di glaucoma ta ku un tin pasado e por bin onverwacht. Paso ta meskos ku nos preshon tambe por subi. Bo ta kana tur dia, bo no sa ku bo tin preshon. Riba un dia sneki, bo ta bai kohe bo preshon ata e ta haltu. No sa komo ne? Ta p'esei mi a bisa ku kuarenta aña nos mester kuminsá hasi e kosnan ku mi a bisa. Pap test, e hende hòmbernan tin ku bai kontrolá nan nan prostat, e hende muhé mester kontrolá su pechu, e hende muhé mester hasi su pap test. Ora nos subi edat ku nos no ta menstruá mas, tòg de bes en kuando puntra dòkter pa bo hasi un test. Pasobra e malu ku yama kanser ei no ta warda nunka minda, e tin edat. Nos a komprendé? E kua e kosnan ku mi a bisa ei ku e glaukoma den dje tur ta un pakèt. Kuminsamentu ai, si nos por hasiel e kuminsamentu ai, nos sa ku nos tin otro aña atrobe pa nos hasié. Nos buta un luna spesífiko pa nos hasié. E ta un sorto di mantenshon. Bo ta mantené bo problemanan. Bo ta mantené kosnan ku por bira peligroso. Esei ta glaukoma. Tin yu chikitu ta nanse ku preshon den wowo, nan ta nanse siegu. Esei no por hasi nada mas p'e. E yu ei ta keda siegu pa semper su bida. Hende grandi ta bira siegu si nan no kuida e glaukoma. Un yu chikitu ta nanse kuné. Dikon? Sientifikamente e no a mustra, pero e ta nanse ku e preshon den su wowo. E yu ei ta nanse siegu. Anto ni mase kiko hasi, ni mase kon, te ainda nan un ontdek un nervio nobo pa pa wowo. Si e nervio ei no ta bon, bon e no ta. Nan por traha dilanti dje wowo, pero patras i paden no por. Asta tin hende ta haña tumor den wowo. Tambe e dòkter por kòrta aki pafó, no? Ne e e oogrok. Pero paden, kaminda e líkido ta, masha poko kos por wòrdu hasí. Ei mal bo tin preshon, e no ta bai nunka mas i bo ta keda un kandidato ku e rísiko di bira siegu. E ta keda na abo kon bo ta bai dil ku bo wowo. E wowo bo tin ku kuid'el. No pasa niun dia. Manera tin ora mi ta bula lanta lubida si ke hasi orashon, kore sali bai. Ora mi bibi mi bisa, ata, mi no a bute. Anto dikon? Pasobra mi ta bute un kaminda strategikamente ku mi ta bisa, an, mi no a us'é, anto ora mi ta ward'é. Ora mi us'é, mi ta ward'é. Pa mi no lubida. Pasobra kada bia ku mi lubida di druppel e kos ei den mi wowo, mi wowo ta haña e damage. Pasobra e preshon ta subi. Tin pregunta tokante di un of otro dje e otro topikonan ku mi a trese, pero mas glaukoma. Nuene, E tabata duidelik? Si? Si, pasobra e glaukoma no tin nada ke ber ku e katarate. Loke ta sosodé dilanti akinan no tin niks ke ber ku e preshon patras den e e oogrok. Bo komprendé? Anto kiko ta daña eigenlijk? E líkido einan ta buta preshon riba e stam ku ta bai na bo selebre. Esei daña, e e kuminsamentu di djei daña, bo wowo no ta sirbi, nan por kit'é buta un otro. Nan por kit'é buta un wowo di glas, pero e tòg e preshon ta keda. Pasobra, no, e preshon ta keda, bo ta keda sin wowo, bo ta keda sin bista. Asta ora e preshon ei ta asina haltu, e por daña asta bo pupil. Bo sa mira hendenan ku pupil blanku? E por daña esei tambe. Pero esei ya ta hopi avansá. E hende ta kana ku un wowo e ta wak, e otro wowo e no ta wak. Pero ei mal e kos ei kuminsá, bo tin ku atendé serio serio ku bo oogdruppel. Awor poko dia ei mi ta duna bo sa un un pensamentu. Poko dia ei mi ta tende guera ku guera ku guera, mi ta tende guera mi di ata mi tin ku biba ku e oogdruppel aki, awor si guera bini mi no haña e oogdruppel ei awor kon mi ta hasi? No sa mir'é? No si ku bo konfia riba Dios si pero mi sa ku e oogdruppel ei mi mester dje. Awor si e kona ei no bin Kòrsou mas. Ta un ta mi so su kaso. Hopi hende ku e preshon tin e problema ei. Rumannan e konan ta nan ta mustrando ku nan ta yega yegando serka di nos. Anto nos tin ku pensa riba nan. Anto bo no ta haña e remedi ei ku no ta ku resèpt di dòkter. Si ruman. Ta tin un maki banda promé tòg? Si, ei atras promé. Wèl amra. Si. Asi kiko? Si, si, si. E vocht. Pero e ta wak kuné. E ta wak sigur kuné. Ah, bon, esei, eseinan ta kosnan hopi avansá. Pero e bòl, skucha, e bòl nan a saka. Sí. Pero e stam. E stam si a keda bon. No, skucha ke mi ta splika. Mi ta splika bo pasobra mi sa ta ki ta keta. Nan a saka e wowo, antes nan ta tenka wowo i glas. No, mi sa. Por ta awor aki, tende no, awor aki nan a haña un sistema di peg'el riba e nervio. Wak, e preshon, e preshon ei daña e nervio, pasobra nan ta kòrda ku mi a bisa e koi? E daña e nervio ei, un tin otro nervio sin mas. Ke mendi por ta? Sí, sí, pero ta esei mi ta splika. E wowo ta un bòl, anto e tin e nervio patras. Ke mi wowo, akinan tin nervio ta bai na mi selebre ku ta duna siñal ku mi ta wak koló, mi ta wak moveshon, mi ta wak tur sort di kos. Bo a komprendé? Awor, e wowo ei, si nan por kambi'é ta hopi bon. Mi ta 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 prome bia ku mi ta tende si pero e ta bon pero ku e nervio patras si nan por hasi nada mas. Si ok si e brother ki ta prome despues brother si brother. Nan ta bestel. Bo sa, brother, preshon. Wak, mi ta kòrda, mi a drenta misa ki nobo nobo tabata tin e malesa di wowitus. Anto nan a siña nos primi lamunchi den dje. Nos a primi el a yuda. Pero esei no tin nada ke ber ku e stam patras ei di bo wowo, e preshon. Anto einan ke kos ei no ta koe hasi wega. A bosan por google, bosan ta haña yen tin hopi over di dje. E stam ei tras daña, kla. Anto kòrda bon, bo wowo ta habri sera. Si bo sa ripara para den spil, bon ami wowo ta kla mi ta mir'é. Mi ta mira mi wowo ta hasi asina aki. Mi ta mira e pupil ta habri sera ku lus, dependé kuantu lus, e ta habri sera. Tur e kos ei nan ta kita, nan ta kita e e e lens, ah, nan ta buta otro awor ku mi ta tende nan ta kita e ròk di wowo ei mes. Pero e stam sí, bon por, pasobra esei ta bai dirèkt na bo. Sí. Mi sa, pasobra mi bai, mi bai riba e área ei, mi, mi no sa kiko por vervang e remedi ku ami ta usa, kiko e tin aden, pasobra mi tin bai wak ki e tin aden, kiko esun otro tin, tur eseinan mi tin ku wak. No esei so, ami no sa kuantu kuantu cc tin di tal remedi tal remedi pa baha mi preshon. Mi no sa. Mi ta bai kumpra un kos ku nan ta bisa ta bon, pero ku mi bista mi no ta chansa. Ku mi bista mi no ta usa nada otro, anto laga mi bisa rumannan tambe. Por resultá tambe ku bo ta haña drùpel seka dòkter, bo ta bo wowonan ta bira kòrá, bo ta bira malu malu, ta pasobra e remedi ku dòkter ta duna bo ei tin un kos aden ku no ta bai ku bo. Bo tin ku kore bai dòkter bèk pa e duna bo un otro drùpel. Nan sa nan drùpelnan. Nos ta tres hende ku ta usa drùpel. Nos kada un ta usa un. Brother patras, Win. Preshon den wowo. E líkido. Esei. Sí. Anto e nervio daña bo a bira ciego. Awor kico ta duna e likido ei? M'a busquele den Google tur caminda mi no hañ'é. Nan ta bisa bo cu e ta un malesa cu un yu por nance cune, un hende por hañ'é despe, mescos cu mi por bisa dicon un hende ta haña presion. No sa como di awor? Dikon un hende ta haña preshon? Nos ta bisa pasobra tin nervio esaki esaya, pero un hende rustig tambe ta haña preshon, òf no? Bo sa laga mi yega serka bo sa. Ya tur hende ta tende. Sí, sí, e di pa mi gusta riba mes. Ta wòrdu bisa ma el a hasi un relato ku Stevie Wonder di merikano, nan ta mal su relato, nan a bisa e no a nase siegu. El a nase ta wak hopi wak, masha malu mes, anto nan ta bisa ta wak kon a pasa pa yud'el pa e por mira. Pero nan bisa en realidad e no a nase siegu, pero el a nase semi siegu, si e ta wak was mira masha straño mes. Enton ke puru pa yud'el. Awor basa e lugar e ban bisa por ta el a nase, mene mucha nase siegu, e por a nase asina, anto tin tramite nan ta wòrdu hasi ku por yud'el. Pero tuma por ehempel un Ray Charles, Ray Charles si a nase siegu. Mi no sa ku el a muri si, mi no tin di muri. Si, i. Si, wak, e kos ta, e kos ta asina aki. Mi ta bole bisa, si e nervio ei wòrdu afektá dor di e líkido den e oogrok, e bala, ha? Si bo sa ripará, u, mi ta tin, pero mi no haña chèns di trese. Dilanti bo tin e pupel, e dilanti nos tin e pupel. E pupel ei ta habri sera ku lus. E pupel ei ta laga nos mira. Anto ora nos bai dòkter ku nos tin problema pa nos haña bril, ta esei ta e problema. Pero e preshon den wowo no tin nada ke ber ku mi ta wak bon òf mi ta wak malu. E ta e ta e ta e líkido ei tras nan. Awor. Niun kaminda ku mi a buska mi no a haña dikon, pasobra di normal tin e líkido, pero dikon e líkido ta dimas einan, esei sí mi no sa. No sa komo ne? Kalke bia nos ta puntra un dòkter, nos ta pidié bini, nos ta puntr'é, por ta nan nan ta mas avansá. Bon, pero esei sí mi sa. E líkido ku hermana ta bisa no, e tin di haber ku e awa di wowo ku runi ta yora, anto e líkido ei por ta ta dilanti? Nos wowo ta asina bunita traha. Nos tin oogtraan, no? Nos tin un buraku, anto esei tin otro líkido ta bini. Pero e líkido patras di bo wowo sí ta tene bo wowo tòg húmedo sin e e ora bo ta yora. Nos a mir'é? Ta dos líkido apart. Pasobra nos wowo ta un kos masha masha maravioso. Nos wowo ta kuminsá, ora nos ta papia di wowo, nos ta kuminsá ku nos wempernan. Nos wempernan ta pa kuida nos kontra di stòf òf kalke kos. Nos klèp di wowo tambe ta pa protehá nos wowo kontra di tur sort di kos. Laga nos bisa un hende ku ta traha, un karpinté ku ta ku ta skaf kos. Otro hende ku ta traha ku kímikonan. Bo wowo, segun bo wowo ta seka, bo ta klap bo wowo. Bo mesun tin kòntròl di kuantu bia bo wowo ta sera. Kada be ke sera, e ta hubiká e wowo. E wowo ta haña, e no ta seku. Awor, ami ta bisa boso un otro kos. Mi tin dos problema. Mi tin e glaukoma plus mi tin e wowo seku. Ke mi mi ta haña e druppel pa wowo plus mi ta haña e freshener pa hasi e wowo bira fresku. E gel ta pa e hende ku su wowo ta super seku. Esei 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 e hende su wowo ta super super seku. E gota. Awor ami tin mag hasier e tres bia pa dia pero rumannan ami ta hasier konstant. Paso mi wowo ta seka. Mi ta warda ora e seka mi ta bute bute bute. Mi sa ke ta bon. Warda un rato. Danki. Sí, mi no sa ku ta bon, pero mi wowo ta seka hopi. Anto un kos tambe, ku bo tin wowo seku, evitá di drumi den e fen. Pasobra meskos ku bientu ta seka paña, E fen ta seka bo wowo. Wowo seku ta buta bo bira hende ku tin ku usa bril, bijziende, verziende, ku tur e zindenan. Esei tambe ta un otro topiko apart. No sa komo ne? Pero mayoria yu Kòrsou ta bisti bril. Pasobra e solo ku nos ta biba den ta buta nos wowo seka. Anto ora nos wowo seka, nos bista por bai atras. Awor mi tin un otro kos. Tin hende no sa ni mes ku nan no ta wak di banda. Nan no sa. Ta ora nan drenta den e e e e aparato ku e dòkter duna bo, anto ora bo sali, ami ta puntra. Tin hende no ta puntra. Mi bisa, Dòkter, kon ta ku mi wowo? E ta bisa mi, Ainda bo wowo ta bon wantá. Dikon mi ta puntra e? Pasobra sin wowo ta ki mi ta hasi? Mi mester mi wowo, mi ta cuida e wowo. Mi tin un aña sin bisti breli solo. Mi ta bay busca mi breli solo awor pasobra eigenlijk mi no ta tin mag di no tin breli solo. Pa pichiri mi a keda sin busca breli solo. No, berdad. Pa pichiri. En ta suficiente. E ta yuda. En ta suficiente. Brel pa Corsou mester ta e brelnan skur. Rumannan, nos nos mesun ta mira kiko e solo ei ta hasi ku nos oho. Bos nan ripará ku hopi yu Kòrsou tin brel? Hopi di nos tin brel. Tin hende pa bunita nan ta bisti e brel, pero nan ta bai atras. Nos yu Kòrsou, bon, nos den Karibe ta bisti brel hopi. Nos a komo ne? Anto e brel, kon mi ta esplika? E ta bira parti di bo bida. Wak, ami ora mi lanta prome kon mi ta hisa buta paso mi ke wak. Prome kon, so mi no ta wak bon sin brel, rumannan. Mi no ta wak bon sin brel. Maña mi brel ku 42 aña. M'a bai kontrolá ku 40 aña. Pero m'a haña mi brel ku 42 aña. Awor ku mi tin 72 aña. Mi por sin dje. Pero un kos si m'a want'é, mi sterkte a keda mesko. Esei ke mendi ku m'a kuida mi wowo. Nos a komprendé? Tin mas pregunta? Sí? Si bo sterkte ta skommel, kon skommel, ruman? A Un wowo ta mas altu ku otro? Es decir, si bo sterkte E ke men di, si, e ta skommel. Ke men di, si, na moda di bisa, seis luna pasá, m'a midi unu, un midi, despues seis luna midi un otro midi, e no ta bon, m'a mester a bolbe midi, anto atrobe ta internamente. Unda bo ta midi? Na na e e optica nan? Si. Bai dokter. Wak, e optica nan nan ta haci nan trabou. Pero ora mi ta mira cambio asina ei, mi ta hunga mas banda hende nan, mi ta bai bai e oogarts mes. Paso e tin e aparato di wak mas profundo cu e hendenan di na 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 e na e optica nan ei. Bon? Paso ta straño cu dje liye ya bo tin cambio. Bon? Anto un otro cos tambe, ora nos ta lesa of nos ta wak television of computer, corda cera wowo habié. Corda cera e wowo habié. Dicon? Nos ta keda asina druk asina ki ta wak, anto e wowo ta haci su trabou. E no ta klep cera. Nos ta keda asina ki wak. Anto wowo seku tambe ta trese sieguedat. Paso e wowo ta seka. Wowo no mag ta seku. Wowo mester ta, bo sa kon? Vochtig. Si bo koe un wowo di piská, ora bo ta wak aki bo ta mira, bo ta mira manera un un gel riba dje, despues e wowo ta bin. Ta bèrdat? Mi ta bai seka hermana aki. Am, Komo bo sa ku bo wowo ta seku? Ki efekto bo ta sinti? Bo ta bisa, No, mi wowo ta wowo seku. Bo ta sintié. Bo ta sintié. Ta hopi bia nos no sa paga tino, nos ta pasa man. Anto ora nos pasa nos man, e tran ta basha e awa. E ta, e ta, e ta, e ta muha e wowo. Sí, bo ta. Paso e bo kurpa ta reakshoná, no? E wowo ta pika, e wowo ta kansa, bo ta bo ta hasi. Pero tin bia nos ta asina tantu bezig ku nos wowo habrí, ku nos wowo habrí, a manera e hermana ki ta kose, kòrda sera wowo. E hermananan ta tek. Sí. Si am tin hende ta bisti bril di bista, pero nan no ta bistié, nan ta bisti lens. Esei ta bon? Henter aña lens. Wak, e bril ta deformá mi kara. Pero mi ta preferá mi bril. Pasobra mi no ta gusta hunga den mi wowo. No sa komprendé e verschil? E ta bon, pero paskiko e lus di mi di mi kurpa mi ta bai mete muchu kuné. Pa mi haña infekshon, pa mi haña, boso sa kuantu malesa tin di wowo? Boso sa kòrda wowitis ku tur e kon ei? Anto kon kon fafelunan ta ora e e retina seka, ora e e vlies aki seka? Ta pika, wowo ta bira un manera, boso ta kòrda e kon ei? Awel, pakiko mi ta bai mete ku mi wowo hopi? Manera awor ki e lashesnan ku nan ta buti. Aki par di tempu no tur hende nan ta kana ku bril, pasobra e lei ei ken bisa bo ku bo no ta alergis p'e. Nos ta komprendé? Nos ta hasiendo yen kos ku no ta natural. Anto, wak, Dios a duna nos e e kabei i wowo pa wanta stòf, pa wanta tur kos ku por. Awor nos ta e buta e lèsh, awor mi ta puntra, mi sa ken ta usa lèsh òf ku bo sa mira e ora ta kit'é, ta ranka e kabeinan? Mi sa, mi ta puntra. Ha? Awor pa, awor e kabeinan no ta nanse mas? Ba nanse ku nan, uniko ko o segun bo bira grandi nan ta kai. Bo ta bira nan mas tiki òf mas fini. Awor abo mes ta ranka nan. Kada bes bo ta buta bo ta ranka. Despues bo ta haña hende ku nan wowo ta sera. So, un otro kos mas tambe, e kabei wowo ta buta un peso pa e wowo sera. Bo sa komo ne? Awor ora bo no tine bo ta drumi wowo abrí. Anto e wowo ta seka. Anto wowo seku por kondusí tambe na e preshon den wowo. Nos wowo ta kos ku nos tin ku kuida. Hopi hende ta hasi wega ku e moda ku kon ei. No. Anto mi ta bisa esaki ta mi personal. Mi ta hena fake. Mi ta hena hopi fake. Poko un hende muhé ku poko kodik esei aki largu asina aki. Ay no. Un tempu mi mama ta tin mal e wowo, anto mi hermana bisa woi nan a primi lamunchi den e wowo, anto tin hende ta primi granatapel. E kon e ta bon hermano? So un lamunchi zuur asina den un wowo delicado, ami no ta kere. E wowitis tabata un virus. Anto e lamunchi a lab'é sak'é. Ora nos bai landa tambe tòg, e awa salu ta bai den nos wowo. Mi sa ke ta pika. Mi wela tabata usa granatap, no granatapel, chamaruku, chimiruku, ta kon? Shimaruku. E ta primi e awa den e wowo. Ta kosnan di mi wela, ama lanta ku wela. Anto hopi di nan kosnan tabata yuda. Hermana Bea, hermana Bea nan tata usa granatapel ku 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 kone pa wowo? Ah, hermana yaki tende nan. Pero tabata un cultura di nos si. Nos nos grandinan no ta bay dokter mane nos aki. Awel si. Nos a comprende? Un hende ku nunka ta tin preshon, por haña preshon den wowo si? Nan no tin. M'a bisa e añ ku tur hende mester hasi e kosnan ku m'a bisa, kuarenta añ. Ora bo hasi kuarenta añ, ta meskos ku ora bo hasi sesenta añ, bo kurpa ta kuminsá bai atras. Kuarenta bo ta kuminsá haña malesanan. Esta ku bo no haña na mayon. Ta dependé di stili estil di bida tambe. No sa komo ne? E ta dependé kon bo ta biba tambe. Wak, un hende ku ta traha ku sement, no? Su wowonan e mester kuida nan. Un hende ku ta karpinté, un hende ku ta henter dia den computer, laga hende sa usa e hendenan ku tin mas mas wowo mas salú posibel ta e ama di kasnan. Dikon? Pasobra nan ta hasi nan trabou, pero nan ta yega laba nan kara kada be ku nan sinti un kos. Awor bo ta na un desk sintá, bo ta tek, bo por bai laba bo wowo. Bo sa komo de ke mi ke men? E trabou ku bo ta hasi, bo por kit'é bai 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 kuida bo kurpa. Anto e ora bo ta keda ku e problema den bo wowo te ora bo bai kas. Romana, tin mas pregunta? No. Despues di e charla aki, bosnan a haña tur loke bosnan ta kere sa di glaukoma? Nan puntra asina. Kisas hermana por bisa nos algu natural ku nos por usa pa bo sa fortifiká e wowo. Pa kome. Pa kome wortel, awakati, granatapel, pa kome. Pero no pa mishi kuné na wowo, mi welanan a riska. Ami si ta kome, ami si ta bisa no e kon ei. Ma bisa bo sa mi welanan tabata hasié, ma ami si no ta hasié. Bo kon manera? Pero pa kome nos por haña asta tin den Google bo ta haña asta kiko bo por kome pa bo vishon. Pero esei no tin niks ke ber ku e preshon. Wak, e preshon ta preshon, anto e loke tin dilanti aki, esei sí bo por kuida. Pero e preshon, ya, si bo ta famia di preshon di wowo, verwagt pa kuida e yunan ta preshon. Tin hendenan blanku di wowo ta blanku blanku, anto tin hende nan e no ta blanku blanku asina. Tin algu ku ta pone ku e no ta blanku òf ta gewoon natural nan e no ta blanku. Chinesnan su wowo ta hel. Sa ripará? No. No ta tur pasobra nan a, kon nos ta bisa, martikulá. Sí, nan a meskla. Un hende koló skur, su wowonan por ta blanku blanku, pero den su famia e por tin wowo hel. E ròk blanku. Kòrá, kòrá tin bia ta heritashon ku nan no a kuida. Kòrá, si bo wowo ta kòrá, tin hende ku tin e ardunan, ei si, mi ta bisa bo, esei ta su naturalesa. Bo a komprendé? Meskos ku tin hende ku tin ardu na pia ta bula afó, tin hende ku no. No, e no ta un malesa. No. Aa. E ta bo pigment, e ta bo, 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 bo linahe. Si, e hel tambe. No, de hel ta otro kos. Si, si, pero e ta otro kos. De hel ta un malesa. Pero nos ta papiando tin hende ku tin e blank'i wowo no masha blanku. Tin hende tin e blank'i wowo mas ros ku otro. Tin hende tin e blanku wowo nechi blanku blanku. Ma tin hende ku tinele ku yen ardu den dje. E ta bo naturalesa. Meskos ku na mi bisa un voorbeeld. Ami ta e turnan na vlekken vlekken vlekken. Esei ta mi naturalesa. Ha? Mi famianan ta brua. Koló, yen koló brua. Anto e ora a maña un tiki di nan tur. No a komprendé? Tin hende ku tin ardu diki na pia. Ta ora bo bai den famia bo ta bin topa kalke tanchi òf kalke ruman òf bo mama mes. Ke men e e esei ta bo chromosomen, bo bo kosnan, si, bo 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 erf, loke bo ta erf. Pero tin hende ta erf wowo swak. Esei tambe tin. Henter e famia ta bisti bril. Nos a komprendé? Eseinan ta, ta, eseinan no ta malesa di bisa malesa. E hende ei no por hasi nada pasobra e ta bini di e rasa ei. Tin hende grandi, tin hende chikitu, tin hende gordo, tin hende flaku. Te mendi tin wowo chines, tin wowo rondó, tin wowo virkan. E ki fate wowo? Ate, ki fate wowo ei? Ki fate wowo ei? Dikon e ta kini briganta asina? Bai dòkter bai wak e wowo. No, bai wak e wowo. Bai wak e wowo, bròder. No yama esei naturalesa. Mi kier a bisa, ah, para un rato. Mi kier a bisa na final tin oportunidat pa esun ku ke ku e preshon anto ku ke kue nan peso. Mi kier a puntra tambe, nan ta bisa ora bo ta bisti bril, bo mester kita bril tambe, descansa, laga bo wowonan descansa di keda ku bril constantemente na bo wowo. Tin di berdad den esei? Ruman, nos wowo ta nos lus. Fe ora e wòrdu afektá, ke mester e glas aki su dilanti, ta yamber ku bo bo drumi kuné, so bo ta lanta kuné machiká. Sí, ami ta machiká tur ora. Bo, ami sin bril rumannan mi no ta wak, asta mi kara aña fasun dje bril. Dikon? Paso mi no ta wak sin e bril. Anto ta kuenta e wowo sosegá. E wowo ta sosegá ora nos drumi. Sí. Sí, ora bo drumi bo wowo ta sosegá. Ora bo klep e wowo baha, e ora bo sosegá. Si bo, otro problema, hendenan ku ta drumi wowo habrí. Si nan tin wowo seku, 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 sigur. Nan nan por yuda. No, p'esei nan tin ku usa oogdruppel, e freshener. E ta, e ta un handicap. E no ta un malesa, e ta un handicap. E ta, e ta ku su, por ta su ooglid ta muchu kòrtiku. Anto e no ta sera tur tur. Bo sa, nos tin ku sera, no? Mi sa di un hende ku tabata tin wowo blanku blanku manera ruman ta puntra un rat ei. Ora el a bai dòkter a resultá ku ta tin sanger abou. Kimen su wowo blanku blanku ei tabata tin relashon ku su sanger tabata abou. Si, e tabata blanku blanku. Pero ora el a bai dòkter a resultá ku ta su sanger tabata abou. Ta laña tratamentu anto e kos a drecha. Sanger abou, dòkter ta wak e òf abo mes ta wak e na bo wowo i bo huñanan. Ora bo huñanan no tin e koló ros, anto bo wowonan ta blanku lombrá, e ora ei bo sanger ta bou. Pero bo tin otro sintomanan ku bo no ta paga tinu riba dje. Bo ta sinti bo ta kansa hopi, bo ta haña birament di kabes. Tin mas síntoma, pero nos no ta tende nos kurpa. Esei ta e problema. Nos tin ku siña tende nos kurpa. Nos kurpa ta bisa nos tur kos. Un training ku ta bon pa wowo. No ta bon pa pasa mas ku mei un ora riba bo telefòn, riba e lus ei, ku bo wowo na un distansha kòrtiku. Despues di mei ora bo tin ku stòp, wak un distansha leu, wak hopi leu. Mei ora, despues bo tin mag di bini bèk. Gimnastiek pa wowo. Pa dal un bon te un un te un kos ei. Loke hermana a bisa ta bèrdat ku ántes ku nos grandinan tabata primi shemaruku. Dikon? Pasobra tur shemaruku ta bon pa kome pa wowo, manera elderberry, blueberry, tur e berriesnan. Berry ta nifiká shemaruku. Tambe tur esena. Ma e problema tambe ta ku e hende ta haña malesa ta e voorouders nan su su sistema di kushina. Un tin un, e otro tin un, anto kiko ta pasa? E no tin balansa den vitamina ku nutrientenan ni. P'esei e problema. P'esei e hendenan ta haña tantu tipo malesa. Awor aki ku kos ta bai bira skars na mundu, nos por verwagt malesa tambe ta lanta. Paso awor mi ta enkontra un kos. Unda nos ta bai haña berdura aki na Kòrsou? Abo tin den bo kura bo ki ta pasa? Ami tin, mi ta wak anochi drenta. Paso e tambe ta lanta delinkuensia. E mende esunnan ku ta planta, pero awor aki nan tin un manera di esa e ta foye e foye topiko si. E ta awor aki tin un manera di planta den bòter. Sa ser bòternan grandi di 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 limonada nai, nan ta kòrtele, nan ta nan tin un nomber p'e, hidrokiko. Ta kòrda no? Bo ta planta di un balkon chikitu, bo ta planta loke bo mester. Kon manera? E kos ei tur awor e nos a kuminsá, e awa lo ta karu sí, pero nos tin kuminsá sí. Pasobra manera nos ta mirando kos ta birando aki, ami ta lo puntra pa hende kon mi ta bai hasi pa mi otro pero nos ta yu di Dios, nos ta konfia den Señor. Ta bèrdat? Awor si mi ta sera bou sa ki era mas. Pa mi agrega na loke hermana Eliana a bisa, nan ta bisa tambe, sientifikonan tambe ta bisa ku ora bo ta sinta wak kos riba riba screennan ori mes, enkele nan ta bisa ku kada binti minuut bo tin wak sierto distansianan ku mas o menos por por ehempel binti sentimeter un pa binti bo tin wak e prome ku posibel. So bo keda riba dje bo ta tambe bo bo ta bai mas atras. Anto di e topiko di plantamento tambe bo por planta den bleki ke asina tambe bo por kumpra. Awor ki nan tin e moda di buta e bòter un manera, si, nan ta hang nan, kologá nan. Mi tambe a mira. Si, rumannan, awor si nos ta bai buta un, nos ta kaba kinanan. Danki pa boso koperashon. Mi tin hermana Irene ku ta trese e parti. Sí. Anochi ta nos anochi di orashon i testimonio. Anto mi kier a puntra si tin un ruman ku tin testimonio di su wowo, kon Dios a yud'é ku su wowo. Si no tin testimonio di wowo, e ora ei. Oke. Sí, kòrtik asina, mi tin hopi aña ta bisti bril, pero nuera ta mira mi ku bril pasobra ami no gusta bisti bril. Pasobra manera hermano bisa e ta kambia bo kara, anto komo mucha yòn mi di ami no ta bisti bril. Dus awor ku mi a bira awor mi ta keda otro hende ta mira mi ku bril tur ora na iglesia pasobra mi di e edat ta subi, no, na mi soy gaña. Mi semper bai Home Plus kumpra leesbril barata. Anto mi ta bisa cualke ta manda mi bisa atras, anto berdad mi bisa bay atras. Anto ora e leesbril a kibra, pero bo a saca e bril ta basta caro, mi di, pakico bo ta saca cen cumpra bril, anto bo no ta bisti nan. Anto mi di, Señor yuda mi, yuda mi pa mi keda cu mi bril na mi cara, pa mi custumbra cu e sterkte. E tabata moeilijk pa mi pa mi keda cu ne bisti, foral na computer na trabou, so ta ocho ora mi ta keda tras ne cu sinta einan. Anto bo sta rezando, Señor yuda mi. Mi ta bisti, hasta na cas mi ta bisti e manera hermana bisa, hasta na cas mi ta keda cu ne bisti pa mi custumbra cu ne. Dios, pa nos mira ora bo pidi Dios yuda bo un cos, e ta yuda bo. Señor a yuda mi keda cu ne, pasobra manera hermana ta bisa, awor si mi tin hopi balor di mi bista, pasobra si bo perde bo bista, pasobra mi casa mes tin hopi problema cu su bista awor aki. Anto mi ta bisa, Señor yuda mi pa mi cuida di mi, anto pa mi yuda e cuida di dje tambe. Amen. Amen. Awor nos ta bai den orashon pa nos wowonan, pero promé ku esei mi kier a lesa un versíkulo ku mi ta gusta. Sí, e ta bisa. A lanta mainta trempan i a sali bai pafó. Mira, mira, un ehérsito ku kabai i garoshi tabata rondoná e stat. I su sirbidó a bis'é, Ai, mi shon, kiko nos lo hasi? Mi ta papiando di Eliseo i su sirbidó. Asina am Eliseo a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esun ku ta ku nan. E ora ei Eliseo a hasi orashon i a bisa, O señor, mi ta pidi bo, habri su wowo pa e mira. I señor a habri su wowo i e sirbidó, i el a mira. I ata e selo tabata yen di kabai i garoshi di kandela tur rònt di Eliseo. E sirbidó di Eliseo su wowo tabata habrí, pero tòg e no tabata mira. Tin bia nos wowo ta habrí, pero tin kosnan ku Dios ke mustra nos ku nos no ta mira. Anto Dios tin ku habri nos wowo pa nos por mira. Awor Eliseo a hasi orashon pa su sirbidó i Dios a kontestá e orashon. Anto awenochi mi ke pa nos tambe bai hasi orashon. Laga nos ban den grupo di dos òf tres, anto un ta hasi orashon pa nos wowonan ta bon di salú, pa Dios bendishoná e wowonan i pa Dios habri nos wowonan Pa nos por mira kosnan ku Dios ke mustra nos ku nos no ta mira. Nos ta bai den gruponan di dos, tres. Ku e orashonnan nos ta bai ku e kantika final. Mi ruman laga nos lanta para. Nos tur huntu. Mi kier entrega mi kurason na Dios, mi kier refleha su gran amor. Ku mi actitud i forma di biba, desea di komparti e bèrdat na mundu henter. Mi ke biba sano i felis, mi ke biba sano i felis, reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rei. Sirbidor fiel mi kier ta. Kier konsagrá. Mi kier konsagrá mi kurpa na Señor, mi ta pela di honra e gran Kreador. Si lo mi scucha na e bos di e Rey, Bina bo Señor, bo naci fiel sirbidor. Kier biba? Mi kier biba, sano y feliz, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos cu José, mi kier honra mi Señor y mi Rey. Sirbidor fiel, mi ke mi ama, mi ke biba sano, mi ke biba sano i felis, reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Sirbidor fiel, mi ke ta. Sopa ka ke mi ama, mi ke biba, mi ke biba sano i felis. Reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Sirbidor fiel mi. Señor bon Dios, Tata Santu, nos gradisido, danki pa Bo presensia ku tabata huntu ku nos pa e programa ku nos tabatin awe. Tata bendishoná kada un di nos ku tabata aki nanan. Permití, o Señor Dios, ku nos kada un bai i hasi nos parti. I Señor Dios, nos ta sigur ku abo ta bai ku nos, bo ta kompañá nos i yuda nos, i tambe nos sa ku abo lo bendishoná tur e wowonan, o Señor Dios. Tata Santu, abo a traha wowo, bo tin kontròl riba nos wowonan. Bendishoná nos wowonan asina ku nos por mira, nos por mira bo palabra, nos por krese den bo, o Señor Dios. Ku nos wowonan por ta lus, ku nos wowonan por bria. Bendishoná kada un di nos, keda ku nos, awor ku nos ta bai nos distinto hogarnan, bai ku nos. Nos ta pidi tur esaki den e poderoso i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn.